Dêga sa ai lŏm dran pla bang, čơnăng čơng pran ƀet hmâo uañ kơ lan ƀet lan, lăng kơ čăm gru mơ săp mai khua păn kơ. Blung hlâo kơmơi bơni kơ abih bang met wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing tơlơi mơi kiăng pơdah hăng tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta ră anai ƀu hmâo kơ tơlơi hơdip, laih dơ̆ng ƀu hmâo tơlơi nŭp kơnua hăng tơlơi đăp năng ôh. Yua anŭn met wa, mông anai rơkâo pap ñe kơ abih bang ană tring ƀuôn sang ta dŏ tơlơi rơngot hning, tăp năng dŏ hăng tơlơi rŭng răng, tăp năng dŏ kơƀah tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, pơ anih lŏn čar pơngưr dih. Samơ̆ tui hrơi anai met wa ah, mơi dŏ anih čar Thái anai jing hrơi anai lĕ jing hơ̆k mơak kơ lŏn čar Thái. Hrơi anai lĕ jing ñu lĕ kơ tơlơi phiăn čar Thái lĕ jing hrơi Tết tơ ñu. Songkran ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai lĕ Tết hiư̆m pă Tết Thái anai lĕ. Tết Thái anai lĕ ñu tơlơi phiăn kơ ñu lĕ yua kơ sa ia. Laih dơ̆ng hyu tơngah lan hmâo ia krih djăp anih năm mơ̆ pruh ia. Lĕ ƀuh mơnuih lĕ kơ sa ia yơh. Ñu kơ sa ia hiư̆m ngă, kơ sa ia lĕ či kiăng tơlơi phiăn ñu lĕ gĭt tơlơi ƀu hiam ôh, hơdip mơ̆ng anai pơtlon, ƀôdah tơlơi kơƀah, ƀôdah tơlơi rŭng răng, ƀôdah tơlơi jŭ sat jing ia anai pơdŏh hĭ, pơrgĕ rao hĭ kơ tơlơi anŭn. Anŭn tơlơi phiăn ñu lĕ jing blan 4 anai. Jing lơ 13 anai lĕ jing ñu iâu Tết tơ ñu. Yua anŭn ta ƀuh abih bang djăp čar ñu, ñu hmâo tơlơi phiăn phara phara. Kơ tơlơi hơ̆k mơak lăm sa thŭn. Ñu hmâo anŭn wa. Anŭn hrơi anai lĕ tơpul kơmơi kiăng pơđung hăng tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi abih bang hăng tơlơi kơnăp tap kơ met wa ană tring plơi pla ƀuôn sang. Kơmơi brơi ih ƀuh rup tơlơi video kơ tơlơi ñu ngă sat kơ ană ƀuôn sang ta hiư̆m pă lĕ. Anŭn tơlơi ngă sat anŭn tơlơi kơ ană ƀuôn sang ta lĕ sang anŏ lŏn ala ta pô abih bang bruă. Ñu lĕ, hiư̆m pă ñu lĕ. Đất của nhà nước ñu lĕ, dân quản lý, ih ƀuh yơh. Samơ̆ ră anai anŭn ƀu brơi dân quản lý, abih bang nhà nước quản lý lŏn ala. Abih bang wơ̆t quản lý, wơ̆t lŏn kơnuk kơna, ană ƀuôn sang hơdip đôč đač, ƀu hmâo lŏn, ƀu hmâo kơnuk. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng pơdah brơi tơ ih hĭn, ih lăng, ih ƀuh pơñen găl mơ̆, kơ tơlơi ñu ngă anai. Djơ̆ mơ̆ hă, hăng tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Hiư̆m pă lĕ tơlơi djơ̆. Laih dơ̆ng lŏn ala, ñu hă, lŏn ala ta pô. Ta mơ̆ng ƀuôn kơpui hă, ƀôdah ta ƀơi ƀuôn hơđăp anŭn. Anŭn lu ayŏng adơi, plơi pla tơña rơkâo, hiư̆m pă met, ơ ayŏng, ơ wa, ơ adơi. Bruă anai hmâo sĭt mơ̆. Anai brơi thâo klă. Bruă ta ngă hmâo sĭt met wa. Anŭn kâo lĕ kơ ñu anai, ta ih dŏ mă lŏn arăng, hma arăng, sang arăng. Ih ƀu hmâo sĭt ôh, ih ƀu dưi ngă sat ta lĕ. Yua kơ ih dŏ anŏ arăng đôč. Samơ̆ ih thâo ih pô yơh, pô pô lŏn. Ih thâo ih pô yơh, pô sang. Anai tơlơi anŭn ñu samơ̆ lĕ dih kơ ih. Anŭn ñu lĕ, ô, ñu djơ̆ yơh ta ih lĕ anŭn. Anŭn hmâo phara lĕ, anŭn ta ƀing ih ta pơkơdơ̆ng hăng Yuan hiư̆m pă. Pô hma kơ anai ih lăng, rup anai ih ƀuh laih. Hma kơ pô. Anai yơh. Hma kơ pô yơh. Kơ mă lŏn čoh hma kơ pô anŭn mơ̆. Mă hăng măi mơ̆. Laih dơ̆ng bia kơ lĕ pơ sang sơngă war pui kơ. Samơ̆ kơnuk kơna nao ƀu brơi ôh. Ñu lĕ ih mă lŏn anai lĕ ƀu djơ̆ lŏn ih hmâo lĕ pơthâo ƀing kơnuk kơna ôh. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ, pơ hmua ta lĕ kơ anai lĕ mơ̆ ñu mơ̆. Hiư̆m pă tơlơi hơdip kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña ta mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn mơi brơi ih hmư̆ ƀiă kơ tơlơi video met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ƀuh yơh. Ƀuh yơh. Đất chủ nhà mà sao không cho hả? Chị Dung hiểu rồi. Ih ƀuh met wa. Kiăng mă lŏn, kiăng xin phép chính quyền mơ̆. Lŏn anŭn lĕ, tui ih ƀuh laih pô sang lĕ, ƀu djơ̆ lŏn pô lĕ, lŏn kơmơi pô, hma kơmơi pô, hiư̆m pă kiăng ƀu brơi, ƀu brơi lĕ, hiư̆m pă lĕ. Anŭn ñu lĕ thâo yơh, pơ thâo hiư̆m pă lĕ ñu nao wai, nao thu, nao tah hĭ măi kơ lĕ. Lŏn anŭn čoh anŭn, ƀu djơ̆ čoh anŭn mă pơčư̆. Mă hma kơ pô yơh. Kơ mă kơ ñu mă kơ kiăng nao. Hiư̆m pă. Nao mơ̆n war pui kơ. Nao ngă war mơnŭ kơ. Ih ƀuh yơh. Čoh đôč. Kơ kuă hăng măi anŭn yuh hăng kriăng anŭn. Kiăng tơlơi Čuah hiam anŭn djă klep sang anŭn ngă. Čuah mlai sang. Sang wer pui. Anŭn ñu kăn brơi lĕ mơ̆, ñu soh ñu lĕ tơlơi phiăn anŭn. Ih ƀuh yơh, anŭn mơ̆ brơi, ih ƀuh lăng anŭn. Chị đứng, chị quay thoải mái đi, chị quay thoải mái. Ih ƀuh yơh. Ƀuh yơh, kơriăng ta anai đôč mơ̆ wă, ih lăng yơh. Yua kơ lĕ, anŭn mă bruă wai wan ñu lĕ. Đăp ñu ta, chắc là ta, tôi cho hă. Đăp ñu, mình tôi không cho đâu, tôi nó hot đó. Mới có được. Mới có được. Này nó thao hết, thao hết, ông thao hết mẹ nó thao. Này, chính quyền là có bố mẹ, thầy nói từ từ á. Đến nhà rồi nói, tại sao mà vô đây là thao hết, thao hết. Ih ƀuh yơh, kơ tơlơi pô sang anai pơhiăp ôh laih. Ƀôdah sa čô mơnuih ñu lăng ñu amĭ ama hiư̆m pă ñu ƀu lĕ lĕ. Yua hơget ñu tŏ hơbĭ mă prai kơ, dram gơnam kơ ană ƀôn sang kơ lĕ hma kơ pô. Mơ̆ng anŭn lŏn kơ pô, hma kơ pô mơ̆ kơ mă hiư̆m pă tơlơi lăng, găl mĕt wa. Anŭn anai Đảng Cộng sản lĕ, pih păng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam Yuan klin anai lĕ. Ƀu kiăng kơ ană ƀôn sang ta hơdip ôh. Yua anŭn brơi ih lăng mơ̆n, lăng thâo pơklă mĕt wa, ană tring ah. Kơ mơi video anai, mơi mơdah luăt laih. Brơi kơ ană čar kơmar ta ƀuh klă. Tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Anai brơi mơ̆n. Alo. Quay, quay, quay. Quay đi thoải mái mà. Ừ, quay thoải mái. Quay thoải mái. Quay đi luôn. Mình khai thác mình phải xin phép. Rồi, rồi, rồi. Ừ. Anh thích quay anh cứ lý do này. Rồi. Ta dŏ kơ ŭn ba ta hiăp ŭn. Hiăp trước mình ấy. Quay, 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 cười. Dôm gĕt anai, ding ưn anai, dô đe. Mình lĕ đe. Mình thiếu mình phải lên mình xin chính quyền người ta cho là, cho mình phải hót lên đưa về làm, chứ không được dùng máy, đã giải thích rõ ràng như vậy rồi. Ih ƀuh yơh. Kơnơ̆ng yua mă ƀu dưi ôh, kơnơ̆ng anŭn kuai pia kơ lĕ hŏ ôh. Pơ anŭn kuai hăng yua hăng mă anŭn hơget soh lĕ. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi anai brơi ih lăng pơñen mơ̆ bang ayŏng adơi ƀôn sang. Pih păng ñu kiăng tơm nač. Ñu kiăng pơluč, ñu kiăng pơrai, ñu kiăng ngă kơ ană ƀôn sang ta. Samơ̆ tơlơi anai lu kơ mơ̆n mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang ta ka ƀu thâo ƀuh ƀơ̆ kơ tơlơi anai arăng ngă sat kơ ta. Kơ bơni anai kơ Yuan yơh. Lĕ anai kơ Yuan yơh djơ̆, lĕ anai Yuan yơh klă. Ih ƀuh lĕ Yuan anai djơ̆ Yuan klă hiư̆m pă lĕ, lŏn ala ta djai lĕ abih ang mă. Hma ta pô, mă čuah ta pô mơ̆n. Sang ta pô rơmen war pui pơ sang mơ̆n. Laih ñu thu hĭ mă, hiư̆m pă ta jing. Anŭn mơ̆ tơlơi mơi mơdah anŭn kiăng pran jua kơ ană ƀôn sang ta hmâo tơlơi pơmĭn mơ̆n. Hlơi ngă bruă asâo Yuan ñu ƀuh mơ̆n. Hơnai lu kơ ană ƀôn sang ană čư̆ čan ta hơnai. Đing kơ bruă. Dŏ pơ Thái ngă asâo pơ Thái, dŏ pơ Mi ngă asâo pơ Mi mơ̆n, ngă kơ Yuan. Samơ̆ ñu ƀuh ană čô mĕt wa khua mơdôn plơi pla, hrĕ ruñ tơ ñu, mơ̆ng anai či ƀơi hơdip. Kơnuih kơ ană mơ̆ng tơña Đêga ta anŭn kơ ƀuh klă mĕt wa, kiăng ngă hlŭn rơđuč. Ƀu kiăng hơdip pô, ƀu kiăng djai đôč kiăng. Samơ̆ bah ñu thâo, tơlơi krŭ ñu lĕ. Tơlơi khăp kơ ƀôn sang ñu lĕ. Yua hiư̆m pă. Rĭm mơnit mông mơi mơdah đĭ mơi brơi ih ƀuh klă arăng ngă sat kơ ană čar kơmar ƀôn sang ta. Ƀing Yuan klin roh anai. Ta dŏ pơmưč dơ̆ng ta dŏ mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai ayŏng adơi. Anŭn mơi pih păng mơi kơ ƀuh kơ tơlơi anai mơi ruă pran jua mă. Pih hăng tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta. Anŭn mơi kiăng mơtă hlơi pô ngă bruă Yuan. Hlơi pơmŭt tơma asâo Yuan, ƀing ih khŏm răng, pih păng ih thâo lĕ ih ngă. Ƀu thâo ih dŏ sang kriêp kơ. Ƀuh, dŏ hăng Yuan, pih ƀơ̆ng hăng Yuan kơ, anăm hĭ mưč mač, anăm ñik ñak, anăm mŭt tơma hăng tơpul gum kơnŏ kơ ôh, anăm prŭng ôh. Yua dah bruă anai tŭng pham ta pơkŏn, huĭ dah hrơi ƀơi mông klă arăng tơña tơ ih, bruă tơ ih ngă. Laih dơ̆ng, ană čô ih, pơpă ñu kiăng hơdip. Kơnung djuai ih pơ ih lăn ñu nao. Anŭn mơ̆, mơi kiăng tơ ih ƀuh, ƀuh. Khŏm ih thâo plih. Anăm ngă asâo Yuan ôh. Yuan lĕ ih thâo lĕ Yuan kơroh, Yuan klin, ñu ƀu thâo hiam ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta ôh. Ñu anŭn ƀơ̆ng pơtâo, ƀơ̆ng sĭ tơlŏ pơtâo, Hoàng Anh Gia Lai ih ƀuh mơ̆. Djăp anih mia pơ khua Tây Nguyên. Ñu sĭ pơpih. Hơnai pơ ñu mă dong, ñu mă kơyâo pơkôr, mă tơlŏ pơtâo pơkôr yơh anai, ih ƀuh yơh. Lŏn ta mơ̆ng blung ñu phak kơyâo. Abih kơyâo kơ ñu phak. Ñu mă tơlŏ pơtâo, ñu sĭ tơlŏ pơtâo dong. Abih tlâo pơtâo kơ ñu mă dơ̆ng, ñu mă čuah. Abih lĕ mă čuah anai kơ ñu mă dơ̆ng. Ñu sĭ lŏn yơh. Hơnai lŏn pơlĕ sĭ, sĭ kơ Trung Quốc yơh đa. Ih ƀuh laih. Lŏn Tây Nguyên hơnai sĭ tar ƀar kơ Trung Quốc soh. Lŏn sang ñu blơi lŏn sang, lŏn dlê ñu blơi lŏn dlê mơ̆n. Tơm hmâo mơnuih dŏ, tơm ƀu hmâo mơnuih dŏ, lŏn pơ čư̆ đa ñu ƀai ñu lĕ. Djơ̆ hma kơ ană ƀôn sang plơi pla ta ñu lĕ. Đất kơ nhà nước, ih ƀuh yơh. Ñu sĭ ñu plĕ nao kra kuăt. Yơh, kuăt yơh đa ƀuh mơ̆n. Djăp anih anai. Leh dơ̆ng ñu pia anai điện năng lượng mặt trời djăp anih mơ̆n. Mpă ñu pia điện anŭn. Ñu kiăng pơluč ană ƀôn sang anai mă điện ñu sĭ čar arăng kơ. Leh dơ̆ng kuăt yơh dơ̆ng kar kaĭ mơ̆n. Ñu pia, ñu sĭ čar arăng mơ̆n. Ih thâo mơ̆ kuăt yơh, lăm đường luông ñu đuaĭ anai tơm kilômet hiư̆m pă, ană ƀôn sang ngă hma mơ̆n. Mơ̆ng anai pơ anăp hlơr pơiă đa yơh, ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Đêga ta djai tơ kơ anŭn hmâo tơlơi ruă anŭn lu mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn mơi pơdah brơi ih ƀuh kơ tơlơi rup anai lĕ hăng hiư̆m pă, kơ tơlơi ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang ta brơi ih thâo mơ̆n. Anŭn mơi brơi ih lăng rup hmư̆ dơ̆ng. Đó. Còn cái việc anh kêu là năm sau anh làm, anh xin phép thì cái đó là việc của năm sau. Ƀuh yơh. Kơ xin phép ñu lĕ. Chính quyền này có, này, cộng sản mà này, này. Cộng sản đây này. Này. Mĕt nong yơng tê ra, gu mah hư, tơ. Yua ra mĕt pơ anai mơ̆n. Này. Ngă. Mĕt wa yơng tê, wa lư ñu lĕ. Lăng ih, ƀing arăng ngă ñu lĕ. Mơi kơnơ̆ng lăng ană tring ƀôn sang, mơi kiăng pơdah, grăp pung đôč samơ̆ pih păng prăk. Tơlơi dưi, ƀu dưi yua kơ ană ƀôn sang ta sa pran sa jua, hăng tơlơi dưi. Mơi ta ngă wê, wơ̆t kơ anai, ană kơnah pô kơ sa, kơ mơi ƀu đa sa wê anai. Ƀu yơh. Yang tah mă kơ anai nă. Lŏn kơ pô, sa hma kơ pô mơ̆n. Kơ hmâo ƀiă đô ƀiă mơ̆n hiư̆m pă lĕ. Tăp čê mĕt wa anai, ƀing anŭn kơ. Phải tới nhà, phải nói đàng hoàng chứ. Phải tới đây rồi phải tao thảo hết. Nói thế không đúng. Biết anh làm ở nhà. Ủa, em biết anh làm nhà. Làm ở đây, đây là làm. Bên nhà là. Giờ em giải thích này. Đất. Mẹ mong tới thì không. Không phải, không phải làm gì. Tôi nói là cái đây là cái hiện trường, tôi đi đến đây cái hiện trường. Cặp nhà của mình là nói, từ từ để em nói, từ từ để em nói. Để em nói, để em nói cho chị nghe. Chị kêu là đất của chị nên chị muốn làm gì cũng được đúng không? Đúng chưa? Đất ở trên chị, chị thích trồng cây hoa màu gì, cái đó là đúng, chính xác là thích, chị thích trồng cái gì trồng. Nhưng mà riêng cát là tài nguyên khoáng sản của nhà nước. Nhà nước quy định là nếu mà ta phải đất của nhà nước không? Không phải đất của chủ nhà hả? Không phải đất của nhà. Không phải đất hả? Để em giải thích cho chị nghe đã. Không phải đất của nhà nước, đất mua. Mơ̆ mĕt wa, ih lăng yơh. Mày xâm lược nó qua đây là sao? Đất ở miền Bắc hả? Tới đây hả? Từ từ để em giải thích cho chị nghe đã. Từ từ. Vậy á? Ừ, được rồi, thôi, anh nói mà anh không nghe thôi, em không giải thích. Tao không nghe. Tao nghe, miền Bắc vào đây rồi. Giải phóng hoàn toàn đây. Bây giờ là như thế à? Ông nội, bà nội làm cách mạng từ hồi xưa, tới bây giờ rồi này. Bà làm cách mạng thế thì anh, tại sao anh lại nói anh theo Đêga là sao? Ừ, Đêga, Đêga là người ta kêu, hồi xưa là Pháp là thành lập nước, nhà nước Đêga. Do chúng mày là xâm lược, dùng chính trị vào đây. Ê, nhà nước Đêga để phục vụ quyền lợi cho ai? Phục vụ là người Việt.